E aprezan ler pour nou bann nouvel spor, fer ou konfortab e byenveni pour swiv. Volleyball, lekip zonm Premium Spikers in fini setyenm dan tournwa KVB Zone 7. Dan match klasman ozordi, Premium Spikers i fer viktwar 3-7 lo 1 lo klib Maore Sangadua, ki fer sa klib sorti Mayotte i fini wityenm ouswa dernyen. E dan lot match zonm, Quatre Bornes Volleyball Club sorti Maurice i bat lot lekip sorti Mayotte Volley Club Vahibe 3-7 lo 0 pour zot fini senkyenm e les sizyenm pozisyon pour sa klib Maore. E dan match fanm, klib Morisyen Orange Club d'Amitié i fer viktwar 3-0 lo All Stars sorti Mayotte pour zot fini senkyenm e les sizyenm pozisyon pour sa klib Maore. E i annan gran posibilite ki le de lekip fanm Sesel, ASWU ek Praslin Girls, i zwenn kanmarad dan final tournwa KVB Zone 7 ki'n antre dan son senkyenm lazournen ozordi. Tou le de lekip in fini premye dan zot group pour evite ki zot zwenn kanmarad dan semifinal. Dan sa reportaz ki swiv, Ronnie Solin retras performans nou de lekip fanm dan zot group. Menm avek labsans son de zwer kle, Jerina e Marielle Bonne, ASWU in montre ki zot ankor en lafors dan sa tournwa rezyonal. Apre premye viktwar lo klib Rodrige, Orange Club d'Amitié, ki ti asir son plas dan semifinal, sanpyon Sesel e sanpyon Losean Endyen ASWU ti ekspekte ganny son pli gro tes ler zot ti rankontre klib Malgas, Volley Club Diamant, yer. Me alafen ti paret en match pli fasil ki zot premye, la ti ankor en lot viktwar 3-7 lo 0. Skor ti osi enn enteresan, la ASWU ti anpes sa sanpyon Madagaskar fer plis ki 15 pwen dan sak set. Skor ti 25-15, 25-14 e 25 lo 15. Enteresan pour vwar ki lezot zwer sa klib baze Anse Royale in montre zot abilite dan sa de match ki zot in zwe. Zisteman, sa dezyenm viktwar konsekitiv i fer ki ASWU i domin group A avek maksimem 6 pwen. Klib Malgas, Volley Club Diamant, i fini dezyenm e klib Rodrige, Orange Club d'Amitié, li fini trwazyenm. Premye pozisyon ASWU i garanti li en semifinal kont lekip ki fini dezyenm dan lot poul, sa i klib Morisyen Quatre Bornes. Praslin Girls ti premye pour konfirm premye plas dan son group, rezon ki zot ti zwe avan ASWU. Apre son premye viktwar lo klib Maore, All Stars, ti ekspekte ki Praslin Girls ti pou ganny plis rezistans kont sanpyon Moris Quatre Bornes. Pa ti en tro gran difikilte pour sa vis sanpyon Sesel ki fodre dir pa ti pe zwe lo zot pli o nivo, me zot ti kapab pase lo skor 3-7 lo 0. Premye de set ti pli sere, bokou fwa sa lekip Pralinwa ti depann lo zot atakan kle, Angélique Adeline, pour fer ladiferans. 25-22, 26-24 e apre en trwazyenm set fasil, 25-14, ki konfirm en viktwar 3-0. Zisteman, apre sa dezyenm viktwar yer, Praslin Girls i fini avek maksimem 6 pwen dan group B, devan klib Morisyen Quatre Bornes e klib Maore All Stars, ki li ti perdi tou son match dan sa group. Praslin Girls i donk kalifye semifinal kont klib Malgas, Volley Club Diamant. E demen nou pou konn bann finalis sa tournwa sanpyon klib Zone 7, sa letan bann match semifinal i zwe. Dan premye match, 1 er apremidi, klib Malgas Gendarmerie Nationale pou rankontre klib Morisyen Olympique Montagne Goyave. I pou swiv 3 er avek premye semifinal pour bann fanm, kot la lekip Pralinwa Praslin Girls pou zwe kont klib Malgas Volley Club Diamant. Lot semifinal fanm pou ant ASWU e Quatre Bornes Volleyball Club sorti Maurice, sa enn match li pou konmans apartir 5 er apremidi. E dernyen semifinal demen pou apartir 7 er diswar, li pou ant Swim Blue Pals e klib Morisyen Camp Ithier. Zis pou atir ou latansyon ki SBC pou pas tou le kat match semifinal an direk lo televizyon apartir 1 er apremidi. Mon kontinyen nouvel spor avek foutbol. Dan premye match Lig Premye Divizyon pour sa sezon ki'n zwe en pti pe letan pase Stad Linite, Northern Dynamo i fer viktwar 2-0 lo Au Cap. E an se moman, i annan match Lig Dezyenm Divizyon ant Boileau Boys ek Glacis ki pe zwe. Me antretan, yer dan premye match Lig Dezyenm Divizyon, in annan bon depar pour lekip Tigers ki baze Anse Boileau. Sa lekip i bat Victoria City 2-1 pour premye fwa depi ki zot pe rankontre, e ti premye viktwar pour ansyen lantrener Saint Louis Nigel Fremino ki retourn avek sa lekip Tigers pour en dezyenm fwa. Tigers ti konmans montre son lentansyon boner menm kont Victoria City ki ti tarde rantre dan sa match, e sa ti kout zot ser dan 8yenm minit, letan ki Frankie Naiken i anvoy en gran pas dan latak ki goalkeeper Steve Morgan i fer en fot, e la atakan Marcus Esparon i kapitalize pour skor kont son ansyen lekip pour donn Tigers lavantaz 1 gol o 0. Repons Victoria City ti toudmenm de trwa minit pli tar, lo sa corner par Hubert Jean, goalkeeper Norris Combe ti fer bon travay pour etir danze devan gol. City ti kontinyen pouse pour rod sa gol egalizasyon, swivan en lot corner, kaptenn Leroy Chetty, se Samuel Adrien dan kare ki sa fwa si vwar son lese ganny sove par sa goalkeeper. City ti pran kontrol sa match e ti'n devret skor avan halftime, letan zot pase fasilman, Kelly Bouret i shot par lao. Skor ti reste 1-0 dan faver sa lekip baze Anse Boileau. Pour dezyenm lanmwatye, Victoria City ti'n vin en pe plis ofansiv pour zot esey rod sa gol egalizasyon, boner menm zot menas gol adverser. Tigers ti'n les zot ganny dominen e ti pou ganny pini swivan en corner leve par Chetty, se Kelly Bouret ki ti dan bon pozisyon pour egalize, met sa match egal 1 partou. City ti'n aranz zot kalite zwe, byensir distribisyon sorti milye laplenn ti bon e zot ti pe resevwar bann pas sorti dan lezel. Larantre Roy Gilly ti pre pour sok lantouraz Tigers, segonn pli tar, letan i met son lese par lao. Ti vreman en bon sans, menm parfwa ou pa ganny bokou bann sans koumsa dan en match. Gilly ti reste danzere lo sa enn lokazyon e ti fors en bon parad depi goalkeeper Combe. Tigers ti pe defann pour lakoup, parey nou dir, ver lafen zot ti ganny en free kick enportan. Frankie Naiken ti flot sa enn, me ankor parad goalkeeper Morgan pa ti konvenkan, letan i sove e donn loportinite son oponan pour ganny en rebound. Sa enn ti ganny byen servi par zwer ranplasan Sandy Victor ki fer konte skor ti'n ariv 2-1 dan lavantaz Tigers. Apre sa, City ti anvoy tou dan latak nenport koman pour esey fors en draw, me ti bon parad goalkeeper Norris Combe ki ti kit zot ater. Finalman, Tigers ti tenir pour fer viktwar 2-1 kont Victoria City, ti osi zot premye viktwar kont sa lekip depi ki zot zwenn. Wi, zefor ki bann zwer pe fer dan training, e sakrifis, e sa ki pou anmenn rezilta, e kapab war ozordi pa en leksepsyon. E zisteman, sa performans ozordi pa neseserman enn bann meyer performans Tigers, me selman zot in defann byen, zot in servi zot sans letan zot in ganny devan gol, e petet ki mannyer ou pe regard sezon Tiger sa lannen? Sezon Tiger, nou lobzektif se desann, pa concede, met en gol, nou ganny 3 pwen, sa nou lobzektif sak game. Zot annan okenn lide sey target sanpyona pour sey mont dan premye divizyon? Pour le moman, sa i ankor tro boner, be selman nou lekip Tiger nou annan en lobzektif, be selman sa par kont reste dan nou kan, e apre nou ava enforme. En game ki nou ti merit gannyen, antyerman nou domin sa Tigers ozordi. Selman nou malsanse, alafen Tigers in gannyen, e nou satisfe, nou ava leken. Nou ava travay, next game, a tournen, nou a fer sa ki nou kapab fer. En pe dezapwente zot in ganny bate pour premye fwa ek Tigers, toultan zot in rankontre Tigers, me zot in perdi, ozordi zot in perdi. Wi, parey ou konnen ou menm, nou perdi ek Tigers, me nou pa fer foutbol sa. En moman ki nou bezwen tonbe, be ozordi nou tonbe kont Tigers, me selman nou ava travay, nou ava aranze. Ki pou en pti pe sezon Victoria City sa lannen? Ki zot pe targete? Sanpyona? Wi, lobzektif sa sezon, parey sezon pase nou fini trwazyenm dan lig. Sa sezon nou ti anvi monte at least nou osi. Me selman nou pou al travay. Nou pou al travay. Zwer nou annan, nou'n recruit. Parey nou war nou ganny nou nouvo asistan antrener Nigel ki'n zwenn nou. E nou annan nouvo zwer ki'n antre dan lekip. Mon krwar nou pou al travay, nou pou vin pli for ki sa. Aksyon foutbol dezyenm divizyon pou repran Mardi prosen, me aksyon foutbol premye divizyon li kontinyen sa semenn. Demen 5h30 Stad Linite, Foresters pou rankontre St Louis, e apre Vandredi, touzour 5h30 Stad Linite, se Dan La Anse ki pou zwe kont St Michel. Demen le 8 Mars, se Lazournen Enternasyonal bann Madanm. Pour komemor sa lazournen, Komite Women and Sports pe organiz en fun run ki pou konmans apartir 4h30 kot Stad Popiler. Nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e gard ou randevou demen menm ler.